Bonjour Aujourd'hui, on va continuer à parler, on va aborder les différents thèmes, uh, c'est les vêtements, les sorties, etc., etc. Alors, si vous êtes prêts, si vous êtes en forme, on commence assalomu alaykum fransuz tili ixlosmandlari mana to'qson to'qqizinchi darsga ham yetib keldibmiz va yana bir qadam qo'ydik o'sha bizning b bki yoki c br diplom olishimizga bugungi mavzuyimiz har doimdek bu versa ya'ni har xil mavzularda sizlar bilan gaplashamiz men sizlarga savollar beraman sizlarga ko'makchi so'zlar beraman va albatta misol demak dialogni eshitib siz o'zingiz ham demak bundan andaza olib javoblar berishga urinib ko'rasiz agar sizlar tayyor bo'lsangiz unda ketdik question comme toujours bonjour pouvez vous vous présenter voilà et et pour ça c'est ce s'appeler mon nom et prénom est har doimidek birinchi savollar savolimizga manimcha tarjima ham kerak emas sizlarga endi ikkinchi savolimiz en ya'ni kim bilan borasiz ami kopan, kopine, de famille de kamag'a de ya'ni uh, demak aynan kim bilan borishni afzal ko'rasiz balkim bu yerga siz yana kimdir boshqani qo'shishingiz ham mumkindir endi qui décide de vos sorties? ya'ni kim oxirgi qarorni qabul qiladi shunda s demom de avi akoh so'zlarini ishlating yoki boshqa sizlarga kerak bo'lgan so'zlarni lug'atdan topib qo'ying. Où êtes-vous allé lors de votre dernière sortie? Yani, oldingi oxirgi chiqishingizda qayerga bordingiz bunga sizlarga sva kobankopina shei feteane yoki balki undan oldin o'tgan boshqa so'zlar ham sizga yordam berishi mumkin Endi, le lieu partie de vos sorties habituelles degan savolga, bistro, quartier, se rencontrer, s'amuser, va billard so'zlari yordam beradi Quel moyen de transport avez-vous pris pour sortir de Ganshawalda? Et à cela, où va se rendre? Transport en commun, sûr, économique, sur assuré, de il y a, et alors, il se rassurer, sans l'argent. Je l'ai dit, y Pour quel genre de transport ou l'argent est-ce qu'ils peuvent ou

mumkin bo'ladi yoki balkim boshqa so'zlarni ya'ni bu savolga qanaqa javob berish kerak deb o'ylab ko'ring biroz endi se comment passé cette sortie uh, raconter ya'ni endiyani nima sodir bo'ldi nima voqea bo'ldi bunda bundaho uh, undan tashqari mal watuera, sarete, incident, chanteur chanteuse juli yoki vua so'zlarini ham ishlatishingiz mumkin À quelle heure êtes-vous rencontré, Edgengé? Se retourner à maison, tard, voiture, copain, copine, ce sont Et finalement, avez-vous été satisfait de cette sortie et pourquoi? satisfait, Être content, contente, s'écouter à musique.

ya'ni biroz demak havodan nafas olish uchun chiqish degan ma'noda Le dernier cri degani bu aslida oxirgi qichqiriq ya'ni oxirgi modadad ya'ni unchalik zo'r emas bundan yaxshiroq ham bo'lishi mumkin edi degan ma'noda fransuzlar deb personne. ya'ni o'sha xuddi mamaqoldiroqgao degan ma'no ya'ni judayam ajoyib g'aroyib bo'lishni bildirishar ekan hozir esa'a demak sinaymiz va bu savollarga javoblarni eshitib ko'ring o'zingizni sinab ko'ring Dossier 12. Préparer et faire un entretien dirigé. Bonjour, pouvez-vous vous présenter Bonjour, monsieur, je m'appelle Françoise Boucher. Quand vous sortez en ville, vous sortez avec qui Je sors avec mes camarades de classe ou des amis du club de danse. Quelquefois, je sors avec mon cousin Jean qui a mon âge. Qui décide de vos sorties c'est moi qui décide de mes sorties mais j'en discute toujours avec mes parents, pour qu'ils me donnent leur permission. Où êtes vous allé lors de votre dernière sortie? Je suis allé chez un ami qui organisait une soirée pour son anniversaire. Les lieux choisis font ils partie de vos sorties habituelles? Non. Quand je veux sortir, je vais au café du coin pour jouer au billard ou au cinéma, pour y voir un bon film. Une fois par mois, je vais au bowling. Quel moyen de transport avez-vous pris pour sortir? Je choisis de préférence le tram ou le métro pour leur rapidité et ponctualité. Sinon, je prends parfois un taxi. Quels vêtements avez-vous portés pour cette sortie? Je portais un jean et un chemisier. J'ai aussi mis mes bottines et ma veste noire en cuir. Avez-vous rencontré d'autres personnes ou amis? À cette soirée, j'ai retrouvé pas mal de copains d'enfance. J'y ai aussi fait de nouvelles rencontres. Comment s'est passée cette sortie? Racontez. La soirée avait mal commencé. Je suis tout d'abord arrivée en retard à cause d'un accident d'auto survenu sur mon chemin, ce qui nous a immobilisés pendant une demi-heure. Mais la soirée s'est bien terminée car nous avons pu écouter et apprécier un groupe de musique jazz qui a joué en live. À quelle heure êtes-vous rentrée? Je suis rentrée tard chez moi vers minuit trente et en taxi. Finalement, avez vous été satisfait de cette sortie? Pourquoi? C'était vraiment une super soirée, et je m'y suis bien amusé, car la musique jazz est ma musique préférée. Avez vous déjà une certaine idée de votre prochaine sortie? Je compte aller au planétarium le mois prochain, car il y a des expositions permanentes très intéressantes.

ya'ni qatlarga qayerlarga ekan. u aynan club klab ga borar ekan. endi uchinchi savolga c'est moi qui décide de mes mais j'en toujours avec mes parents pour qu'ils me donnent leur permission. Ya'ni esaya'ni ham yaxshi qiz ekan ota onasi bilan har doim maslahat qilar ekan qayerga borishni Je suis allé chez un ami qui organisait une euh, soirée pour son anniversaire. Les lieux choisis font-ils partie de votre sortie habituelle de scène Non. Quand je veux sortir, je vais au café du coin pour jouer au billard, euh, ou au cinéma.

ya'ni shuni uh, aytish kerakki fransiya ko'p shaharlarida uh, aynan tram bor ya'ni tramvay va u xuddi uh, uh, metroga o'xshab faqat uh, demak tashqarida ya'ni yer tagida emas наоборoт uh, ustida yuradi u juda ham tez yuradi juda ham qulay va ekologik transport hisoblanadi va shuning uchun uh, u xuddi metroga o'xshab juda ham g'abit va bo'ladi shuning uchun ko'p chet elliklar ayniqsa fransuzlar masalan tramvayni xuddi metroga o'xshab afzal ko'rishadi avez-vous porté pour cette sortie? Ya'ni qaysi kini afzal ko'ribdi ya'ni дjиnsi va demak kofta ya'ni

la soirée avait mal commencé. Je suis tout d'abord arrivé en retard à cause d'un accident d'auto survenu sur mon chemin, ce qui nous a immobilisé pendant une demi-heure. Mais la soirée s'est bien terminée car nous avons pu écouter et apprécier un groupe de musique jazz qui a joué en live. ya'ni borguncha albatta demak biroz demak muammoga duch kelibdi lekin uh, kechqurun uh, yaxshi zo'r yoqtiradigan jaz muzikasini tinglab barcha demak bu musibatlar demak esidan chiqibdi ya'ni ancha kech qaytibdi va shuning uchun taksini tanlabdi endi finalement avez vous satisfait de cette sortie pourquoi vraiment super soirée et je m'y suis bien amusé car la musique musique jazz est ma endiya'ni juda yam yoqtiribdi chunki uni eng yoqtiradigan musiqa usullaridan bu jaz ekan siz esa jazni eshitganmisiz va uni yoqtirasizmi demak albatta buni izohlarda yozib keting avez vous déjà une certaine idée de votre sortie esa je compte aller au le mois prochain car il y a des expositions permanentes très intéressantes demak u planetariumga bormoqchi ekan siz esa siz qayerga bormoqchisiz buni albatta javobini yozib keting bu juda yam qiziqarli mana hozir esa bizni darsimiz yakuniga ham keldi Misez sur la Bonne chance de te la te la à bientôt dans la prochaine vidéo dimanche, Madame Pulpier.